magnano azafady zany pody ndraiky roanareo no moaly fako moaly ary matetiky za volagna tanky nareo tsy amono olo amy raha ataonareo nareo tsy voly mampalahelo raha mandalo folakandra ty io ampon mena manonga tsy maramara virage be io camion jack raiky misy olo tato telopolo tsotapolo nioko efatra olo maty voavoanazone eto ke miara ory malahelo amy fianakaviagna tompony maty zay eto amin'ny RFM MRF fa atova fo raha ataonareo Rajoely atova fo raha ataonareo ry Tasiano ry Labanany ry préfet ndota tera olo bakantety mampalahelo tegna mampalahelo zegny raha misy antsika mikoragna zo ampon mena manonga tsy maramara virage be io ny maratra tsy voakonty ke io nambarako anareo antite anareo volako vonendreo oloza aminareo izy e magnaraka reo zao ty hitogno anareo ko mandiana fo izo za zanaka ambario be fa mivolagna aminareo ambario be io ambario be io tsy azo anaovagna kizaozao io tsy mety torognana vola io tsy mety torognana hoe ka aza mitondra tompona ndraikity préfet Aliabudu Labanany Tasiano Jocelyne vice PM Jack vice pan Jack zehe mitaky enquête tribunal atsika vahoaka mila mitsanga mitaky enquête ny tribunal ro nitady olo ro nandeha nagniraka olo mialatsigny efatra maty camion vadika io ampon mena atsy maramara lalagna faseny io camion jack eligny tsotapolo teo olo agnatiny volagnin'olo non atsika vahoaka mbo tsy hoisy jery fo matibory atsika zo matibory namono olo nandeha la guerre zegny tsisy olo tory amy tribunaly io arriva zo za fa nivolagna aminareo fanjakagna zo ty tsy navane maty nazo ny accident agny volagnako zegny fa za ko mbo velogno antanky za zanaka ambario be raha nataonareo nabaviko igny babinareo ratsy andadiny tramba anabaviko tsy volagna fa izy mahita za naday mivolagna koa raha andeha ataonao Rajoely ataonao raha vatomanga ambario be io ozonko apitratanay miala aminay eo nareo zo io maty avany matibory efatra maty pour le moment sasany mbola l'hôpital anareo ko fanjakagna mariny madio ministre fitsaragna ataova enquête azovy nagniraka azovy nitapitra peko baka tamijovy za tsy miala amin'ny Aliabudu za tsy miala amin'ny Labanany za tsy miala amin'ny préfet za tsy miala aminareo jiaby Tasiano sy ny forongony anareo isaka gnandrana la mila magnadoso fahignam-bahoaka fa volagnin'olo anareo mipitambila non nareo mila gnano mokondo nareo ndraiky fitiavanareo pesosy toiza
zara zoky be fa nivolagna ambarana ro raborabona ro mivangavanga tany masina io tsisy raha mitsangagna io tanky zay tompiny koa mbola ambanibanina ro diavinareo mafampizatsika ozy aminareo ni anareo vahiny fanjakagna mitondra tompy tanàna sa masiteny sa za zanaka tanàna zafiny tanàna tsendriky nefa toiza mampalahelo mampalahelo ho atsika zay misy avagna antety ho atsika zay misy la famille antety miboatragno zahava tsao misy avatsika ry avako aby efatra fa maty voavoanazony azoty zay miampy ny mpagnano gazetinareo amy raha mandalo zo io ino vandy andeha ataonareo zo io mitodika amin'ny ministry ny fitsaragna zay ataova enquête ary tokony ataonareo arrestation ro tompony andraikitry ny raha fitateragna olo lava io mangery ro mitatrik' olo baka antety mamandry ro mitatrik' olo baka antety mamboy ro mitatrik' olo baka antety monsieur le ministre ny fitsaragna tsy ambelako salama anao procureur président tribunal eko olonareo ro olo aby reo fa nareo tsy ambelako salama ro tsy agnomby ro tsy biby ke vita ho azy karaha io faty tsy vitany hoe enveloppe na hoe nindra andeha ataonareo fa enquête azovy tompon'andraikitra ny hene eto matoa ro olo reo taterinareo boaka antety agny navy teo tompon'andraikitry voalohany matetiky mpagnano raha io aliabody labanany mpitatitr'olo préfet Tasiano Jack Jocelyne aiza nareo gendarme tsy nahita camion feno aiza nareo polisy tsy natsapa fisiandra karaha zegny ke hoe feno loatra le camion fa lerinareo manakagna bajajy ara-dalagna mandeha takinareo volany bazary mitodika aminao za commandant de compagnie commissaire de police nareo koa tsisy andraikitra lenareo eto fanojo amin'akanareo fanojo amin'akanareo atsika mikoragna zo io tsisy asaloha ministre ny logement sy mpiaradia aminazy ndraiky ingay tsay Christian amle onga palmbitsy vahoaka miaty fahinana maty ary za fa mivolagna aminareo vahoaka ny ambario be tanànanaka eko raha koa nandatsako raha nivy ka raha nataony anabaviko ny volagna izy nadosonareo fahignana igny anareo tsy ambelako salama za fa nivolagna aminareo isan'andro tanànanay kaza kitikitiny boko kaza lafilafy wala kaza tova raha tsy manjary anareo tsendriky nefa ino zao raha ndy volagninareo vandy andeha ataonareo aminay nitateranareo olo baka antety maty amy lalagna andeha vandy nino anareo zo io andeha gnano mpamon'olona andeha lagera tsisy olotira amy tribunal tsy ambelako salama anareo ndre havako ndre tsy havako baka antety ro io ro tsy maty bory koa za mbola eto miambigna anao za président tribunal miambigna anao za procureur ary surtout anao ministre ny fitsaragna tsy ambelako salama anareo ro jiaby frère anareo lera nanakagna bajaji mitondra passage
angalanareo volan'ny deuxième bureau nareo, angala volan'ny bazary nareo, nareo surveiller bajaja. Fa camion, jack, heling, 60 environ personnes andesiny. Efatra maty zo io. Ny sisa mbola tsy karakory afarany. Anareo vola anareo misy jery. Zay isan'andro eto vola aminareo, mivoleza nareo ndraiky fitataterinareo olo baka antety. Io koa ne fregnanareo vahoaka volagnanay. Tsy mandatsy ny maty fa mampitandriny mbola velo. Mivoleza nareo ndraiky raha memendro nareo io. Mivoleza nareo ndraiky fitaterandreo nareo io. Hanigny toaka mendro io kazalenareo fa haramo. Badri izy io résultat. Atsika mikoragna zao volango. Membre ministre ny logement ndraiky tsay Christian tsy sasaloha amleonga Ampanimbitsy. Atsika matiavana. Mitandregny geste ataonao zay. Procureur, commissaire, brigade, président tribunal. Aza mavandy fa nahazonay raha jiaby. Ary fa regniny azovy nagniraka olona nanonga tagnabony camion, afa nahazonay raha jiaby. Aza mavandy anareo mpagnano gazety voavidy vola io. Fa etatsika miza, anareo koa fanjakagna marigny, ataova lalagna marigny. Tompona ndraikitra le mpagniraka, tompona ndraikitra anareo mpikarakara. Ampidira amin'ny 1855 fanjakagna matsiaro magnaboaka anareo. Fatin'olo tsy maty bory karaha io. Anareo mpagnano gazety kaza mavandy. Fa anareo asasaiko. Asasaiko anareo mpagnano gazety reo ka navandy io. Ary aboaha sary, aza mivola aminay fa nareo tsy nahazo sary. Lerany jogolokinareo reto magnano n'importe quoi nareo milomay mangala sary. Raha mandalo alahelo ny firenena, alahelo ny tanàna. Anareo zay tsisy gnasaky gnaboaka sary, tsisy asaky vola. Miamby anao za bebeny. Anao magnano mampangala onon'olo io. Za miamby anao amin'ny accident mandalo ty bebeny. Za mampizanao zovy za. Anao tompona Ambaribe sa za. Asa pangalegna olo. La vérité olo amin'ny raha mandalo nataonao ro niany io. Za fa nivolagna teto il y a 3 jours. Telo andra za teto fa nivola. Anareo fa hamono olo anareo e. Hamono olo anareo e. I résultat. Tsendriky nefa o za aminareo. Za koa mbola zanaka Ambaribe. Zafiny Ambaribe. Tsendriky nefa raha ataonareo io. Fa toiza fo. Anareo ndray tondra mpanjaka zovy avy aminay eo ndray tondra mpanjaka zovy. Za zafiny tany zanaka ny tany mivolagna zegny. Tsy karaha io atao magnano fampandrosoagna zay nitondra teo. Olo maty bory. Premier ministre amle onga tsy sasaloha. Ministre ny logement sy ny membre amle onga Ampanimbitsy tsy sasaloha. Faty mikararaka ry. Anareo olombelogno. Anareo vahoaka nefa volagninay. Zo tokony hitsangana anareo vahoaka. Tokony hitsangana anareo vahoaka zo io. Aboaha. Barbaria raha jiaby. Vangoa banderole zo io volango aminareo. Ny volagna za teto e. Isakareo magnano meeting za tsary tsy mivolagna anareo. Anareo ndraiky finananareo fangalanareo raha baka amindreo io. Voabadiri raha reo. Avoazegny hoe no nareo mivrezandreo jery amendreo 200,000 izo matiavagna atsika zo. Atsika matiavagna reo Ampanimbitsy. Mbola tsy tonga saigny zala. Mbola tsy hitsangana. Ambaribe zala tsy karaha io e.
maro fety nataony eto zay nitondra zay tsy namon'olo anareo pisolelaka ro amizay ivolagna nino anareo zao io andeha amy radio TV1 mandy ivolagna nino andeha tsikinareo amy chauffeur zao problème baka zay baka raha mahazatra anareo karaha nataony député ny deuxième arrondissement Lanto Rakotomanga Rakotomanga tata tam Palisandra tam Batondrazaka nateky tam chauffeur ny gadra izy madudu miambigna anareo za zoko be topo tanana miambigna anareo eto ary tsy maintsy azoko renseignement momba an'io camion io ndraiky olona ngondrana ndraiky responsable ny tatolo teo eko fanazoko fatiny kararaka ampoamena tsy maramara premier ministre Panditsy balabala ndraiky ministre ny environnement camion jacky fitateragna fasiky 60 personnes chargé nareo agnatiny efatra maty atsika mikoragna azo efatra maty mon Dieu Seigneur asa nareo zao ny volagna inino volagna ino koa vandy andeha ataonareo zao fatin'olo mikararaka io olo maratra fira l'hôpital io non atsika mbola tsy mety misy jery atsika fa nasasaheny rango izy navy izy ka niany za fa nanakagna anareo tantety anareo kaza mandeha anareo koa taterindreo ndre maison-dreo vola ndre maison-dreo ino non nareo nandefa izy io ambary be tany masigna volanko aminareo sanandro fa io tsy mety sombosongegna egny izy io non franchement za fa impiry mivolagna aminareo vahoaka malagasy rajoela ndray nino raha ataony ndray nino raha ataony io tsy maintsy ahitanao fatin'olo fo na avant na après raha ataony izy io non mon Dieu Seigneur mampalahelo mampalahelo za nivolagna aminareo ambary io be io doany tany masigny io raha koa fa tsy nikasitrany atopy tany aza forcegna zay koa fa mivolagna kaza atao aza forcegna anareo ne vahiny anareo koa ny vahiny ndre labanany zay ndre aliabodo zegny ndre saida zay ndre azova vahiny jiaby anareo tsisy topy tany anareo zao gn'ino ataova enquête ataova fitsaragna fa eto kaza atao fitsaragna copain za fa nahazo renseignement tompona ndraiky tsy tamy raha io aliabodo lapanany préfet Jocelyne Tasiano Jack mizanao zay masonaka mizanao président tribunal masonaka mizanao brigade de compagnie masonaka mizanao procureur izaha nandeha ataonareo vandy parce que namanareo boka ro dimy aby ro non mon Dieu Seigneur anatra ho atsika ny magnaraka io koa fa misy raha ataondreo aza mandeha aza mangala aza mihina fa nareo vonendreo za fa mivolagna isanandra eto amy live raha maison-dreo nareo io hozogno hitima badri nareo tsy mety izy io reo zao mingakara manitsinitsy amle onga ampalimbitsy atsika iny korotaka sa obaoba mitady avatsika tso misy avatsika bakantety tso misy zanakatsika asiditsika daditsika dadilatsika za fa nagnambara aminareo ny ro tsy mijery atsika vahoaka fa ro
mitady fanagnatsika vahoaka. Non, franchement, incroyable. Anareo zany ty volagna defaut-njovy. Zay miambigny boka. Anty volagna anareo zao defaut-njovy. Non. Non, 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 non. Atsika koa mbola tsy mifoha eto. Là, c'est incroyable. Grave. Tegna grave. Za fa nahita tamile vinakafolakandra igny. Za fa nivolagna aminareo. Atsika nasa en radio la rango izy navy no moaly niany. Izy résultat. Ben oui. Zafine. Anabaviko iny nampandrinareo fa ziny tsy nandry za naday ny moatawata eto. Miambigna anareo zay. Aza odikodigny nareo mpagnano gazety volagna. Boko nareo tompina ndraiky tso kaza mandeha magnano volontaire amin'ny télévision radio ke hoe zeng nivonenareo koa olo. Fa namono olo koa nareo. Zay ne matombo volagna aminareo eto fitiavanenareo. Zay ne matombo magnambaranareo raha jiaby eto fa regninay. Ke zegny izy avako aby. Sambiatsika mandiniky. Ambava homagna. Ampo metritry. Ro manitsinitso za. Nareo tari vanifany. Donantany niandra nareo tari. Anareo boko mbola na droedroendradoelako. Mafana nosy be de mafana fandraisatsika nareo vahoaka. Bravo. Bravo. Non, mampalelo e. Nangoro regny nakazany ka indro nagnambarandreo. Fa nivolagna za ariavako aby. Mipitra tragno anareo. Ataova velotegna anareo. Non. Amiagna 100 000. Amiagna 200 000 fa lo. Happiness. Zio io le piaraka midia amindreo ndraiky le mpanao reo zay mbola mahita fa manjary raha ataony fitondragna ty. Manjary raha ataony fitondragna ty. Mamono olo. Manambitra olo, migadra olo. Za no maly nefa nivolagna. Afaka maly. Za koa fa nahita sambo igny za fa nivolagna iny. Anareo koa andeha tsy manjary amin'ny tanàna io zala. Nareo iboan-draha e. Izy io. Parce que les signatures natao tamin'ny banque centrale ndraiky reto borsatriko reto, arabe reto, izy io résultat. Tsendriky nefa ampodiko aminareo isan'andra raha ataonareo io. Tsendriky nefa. Ambila tanànane. Ampodiana aminay topy ny nosinay. Fa nareo koa tsy ho voly. Ao. Anareo vahoaka mandigny e. Zavatsika zao volaniko matiavana. Tsy narara, tsy navadibadiky. Naty amin'ny etraketraka andro, amin'ny werawerandro. Mampalelo zalahy. Yo accident yo, ampomena tsy maramara yo. Croisement, ino virage mare be teo jack ino vadiky. Vaita. Aya zala camion jack eli andi charger nareo olo 60. Anareo ma tsy jery. Andeha avanti boka rozy io.
parce que reo fa olony vandy any ministre fitsaragna tsisy raha ndivolagniny zao vy ministre en transport gasgila ngoa maregniny reto olo dimy la reto dimy anada responsable fitateragna olo reto tsy sakindro atao ino atsika matiavagna bory responsable volanko apodiko parce que reo fa zatra magnano toetra io alia bodo François Rousse la banane mpitatitatitry olo ty tasenro Jack député Sambava Sosline préfet Nambarube za fa ela nagnambaranao Angelo préfet Nambarube anao fa niozoko anao koa tsy miala eo manafo mavety raha matreky aminao eo za avy zo koa nivolaniko anao zay Angelo anao niala teo anao lamigny Salmina Salmane avy zo tsendriky nefa mbo avy ni abodiny aliabodiny mbo avy ni Arosy ala banane za koa mbola zanaka Ambaribe eftra maty ndraiky mandeha plusieurs des gens qui sont malades à l'hôpital vous trouvez ça normal premier ministre et les membres ministres ny logement sy forongony amle ongapalim-bitra itsika mikoragna io manitsinitsy mihina migaka non oh andivolagna nino anareo zao za miambigna anareo mpagnano gazety mpangalaonogno aby ro magnasitria boka anareo fa leko baraka edy anareo leko baraka anareo mpagnano gazety mavandivandy mpangalaonogno io bravo continuez ataova fo za finy Ambaribe zanaka Ambaribe vavako tsy mantsigny boko tsenky nina raha maloto fa volagna koa zalana boakako i tsy mantreky niany tsy mantreky amarefa izy misy tany kogniny fo de zegny izy riavako aby raha nandalo an-tanàna miara ory amin'ny fianakaviagna ny tompony maty zay malagasy karaha zay anareo nampalahelo hoe tsy olona rary tsy olona vo ino fa naty amin'ny oeraoerany fi ry sasany mandiniely etsika vahoaka magnaraka